ner malakan yam ya kamal ka Nuer online TV channel ka jan gwasame baro dar ya leka ka ling rwani titi ka tegor o de ling ka jan larame men yam bana writing rel en ka jan video me bana write ka kui General Johnson ulun kwara gwelek force ke kwatat kamandana lede jan telo de long bana write ka kuide Rode bana write ka kui Dr. Guy Cook Dr. Guy Cook take a roy Michelle da jen be maj baka cap re wike jong lay state ban writing and mo ka kwida ngai konman pilot ka kwi kwadang roten content chawoch kwarpan ga kana kwarndan an keba kopo bana ka wonyo da met men diodien gwasme ban write ka kwi bol mail ka do badan en cha reg nasa cha de kep ka je ban write ka kwi kwar ka de ka men dan ngwe ken wo beto ko gwasen be ko dwal ka Nuere antama weekend ko chana sir chaje ke bete tit ke dien weekend no donga way out kake so agenda nan bana writing ke jan lerame mi jira mi jidit kan Nuer online TV channel kan kona network railer kona bana wutin gore jan en wojin der subscribe ke der notification bell der jetwan ko mite ka ler mi berech ada chwa mala shubagaji ka gwasa dana payla rech okay gore jan mode kona area leka aller ban writing jene bana write ka kwiwut kana me Michelle keme Johnson ulun okay Johnson ulun jen teloide along ka do badan en chalat keje jen nen yana moni so menena meguch jene chor okay jene chor ken jeni teadial la ken tedien lel nono la kana lele chor bo nyur pondun okay na me milet ken ted so kone de kon la Nuere Johnson ulun jena kwara golek force ke kwel manichane nying tat okay jen ramkel michi contribute ntama kanang Nuere re wich kamala kal men biya ngaj je gwan go Nuere kwa target a chiemane gut kana me Michelle kamen go yi Johnson ulun so men le de longo queen Nuere o be Nuere be kanak jen responsible ke death of Nuer people in kone anagre wich kamala kal tat jen kana jang ko ci kon ngaje no te mi lat kamala kal so one of them mental loide ke jene jen wate loide ko Nasser chaje kef okay ko Nasser chaje kef edina golek force kene dini jane a bishop ka ken dini kontila dini kirma yadi la dini tinchole dini SSPDF ka ke purely dinka ken SSPDF to so ne me akel so anyok mentet ka test ka loide banyok beje kunyi gwada te ga report mi shangun kum kirma yadi dio je mi chaje legna mi chaje linga na mo jen de la no breaking news mi je to la tok kirma yadi chela do nene aje kene ishike de ne spele mayo kene jechen bor ka wurai wuji chal ka kanal kene o watch gwa tie ka malakar kuji mi kene shiga de ni Nuere kene de ne spele mayo chiken kanek kene de jandang lo baro chiken kanek kan Nuere ka chiken nei ko kien chiken ga kep la ikcha ka jibone tila ji spele mayo ke jechen bor cha ka nang re wich kamala kal alo cha ka nang dul waltin men ko la je ye jenene ala Johnson ulun a Ramadan en kun ne content re ka kamala kal jen ku ko targedo kene tat ken ka janken mulat kan men wote gane de shanak tila jini spele mayo kene jini nying wayami ala Nuer wayami na me ka kene de koni kan ga kaf re wi kamala kal ke tinji kan ga kaf ka dole ke gon content wote tin ko ngada je gwan wo Nuer ga kel ka tat gon content tin me kare kan tok so kan Nuer kono ku kan ga target ngada me dane shalat gwade dane wa ga Nuer dang dok wa kan nektin titien okay garke run baro garke run welke garke run waro wal run wal joko do be dane chalat keke gwade wa connectin enerian ko chanyi mane shaje kwene Nuer kan ga to ka ga Nuer ka dio chi konen so ne me jen jodan di lingono ken ka responsible ka liha dan liu ka Nuere rewech ka malakal so ne medera kel mdi ngai ka ku Johnson luñ anyong biya ngai Johnson luñ chene ka che dinin wan are duare shigar yaleka kel ke jang ko be kon werbe ken kan ka jenen yen kor di de mentama ka greta pana state te ga tin biditin ko jaram nana cha kwan Ramadan bu mej buka kap tenen ware so a specific target ka kanedi ti wo buka Nuere bikan
bukan kanak so jen dan tuok but te ga mi cha ko parwe Johnson ulun ku jen wo alla dore ni tet tele kalwang ken pegdien ke kindu ku dang die o kindu ku dang bakel so ajen population dia na mo so population dia na population motot so mu gile mentama ke jen gwasme naga ga nuore ko mat ke kuma jane naga ter bone chianga je no tege ya ka nuore je aspele mayo te kan ka do bedana shale ngaja kan naga te to ka kel je aspele mayo okay cha ka ke but ken michigan nuore kan capital nuore pal kan de tin ken ka jankel ngai kon tadin chirken ka bar okay bar taram na kan apan michigan nuore kan je bukan yingnak tele ke humanity kan e gui kon ka tine okay en gwa ci tanen to ngada no tele palpal ajin wadar jinnak chere ka bar lelan wane jang dong de larno te ka loch but right now tell me shall paleka this time so jen ma gor jen wo biya ngaje okay so Johnson luñ che mi jek che jalat so mo biya kula link jene yen ga no de yal ko ne link arwani gwa the men go ne de ti these people gor jen wo biya ka tim gwa dia jor be mal be ben kashi kon mal che ben ka kon ka ken tiadati re we ka great apana state go kamala kal so tiema telet ken ga mentama yonkan kon everywhere ka social media dol kan kon yit kan kon lel kan ngun shi kan kujeno tie kan kanware kon ta ka pangak ka kujeme tie kan kanware kon tinte ga isten jiken so te tie chana ka remember wude me mishal ke Johnson ulunya aram kel manek dan jene kwala kwanya anwo benwer baga target ko ba wude chal ka kwang chora le ba je ko bele miteg mi tuok che melen ngwa ko dien tama so tiema je gwana mani man yam an gore an wo de yene ngacha gwa ka tin kon lat ko dien lehera do dien man bana writing ka jen gwa same okay ba la kui Dr. Riagai Cook te ka roy mi chalat jen wadial gore jen obiya jeleng Dr. Riagai Cook aram kelba minna konan tama meken kono kon ngaja gwa Dr. Riagai Cook aram kel minna kon mugor kono bana je ngaja gwa katin kono lede so rai salat gwa sama mugor ben nyoka yemene ajene ba mech ba ka kef rewe ka jongle ajene tele civilian me be jal ka mech so chan ster me already charge release charge post channel to one and radio tamazuch media ni jana dial charge post alo kene terambe jal ka mech terambe jal ka mai civilian me jal ka mai ken me dial ba ka kef rewe ka bor ke ka jongle ana gwada charge jiktena mi jira ma jel ka mach ba jinak na me ngulore mo lure je gwango ke jen gwada bebena ba togo no ba korba togre wich ka jongle ngada jenmen ko tema chi teliang era madana yoske e Dr. Riagai Cook mu wunwara chianga jeno jen chakur chengu gorede jene dangro ko kuma spele mayo tilan nuwari chega wuch kwer pan ga commissioner pan ga ke jewuch che commissioner dunga ko ba kanti che jewuch ko kan kwa dangro ti ko kwar kanti ni didit ko wuje ke ka bom ko jene ngu milari no enwari e ka chanak ajene nwari ka na so chere ka kwangchora le so these people kan nwari ngada je go enwari no this time tel mi chale lunjok ka kon ka tel mi chale ka jok ko di nakana doran mete ga dom de kon ne to de kon jo mi jene mo mi je special nwari tin ko nakana tit ka dien gor jene o de kon timena men so mo biya ngajere le kan me Dr. Riagai Cook ram kel mugo contribute ke liya dana ba ga nwar ba kan je jene ba med ba ka kap ka jen dana insha Allah me shang e kuma kirma yadit re wech ka juba me chikan announcement chikan lare wone ne kana ba me dial ba ka yikap tela hal mu gor kan obi jal kamach badwal kan ko woken kamorle ko de kan man morle okay but tiaka lon ko de kan man nware de kan ga kap this is a tribalist shang me nware ne I don't think much mo gwa shelet kan nware Riagai Cook I never seen it kan nenen the only thing I know no right kan gaje awo nware shi ka dop chikana bai but nwar ko ngeje ko nwar anyok ko ngeje wikwam ko jaram dan la governor dung jongle right now so everybody ode yena ngajbo ajala kwer dira ke governor dung jongle so medere mo gwala dan tama dere tu kan tama ko dere nwar dere ke defend mite mi jengmulat ka daga jogono mle roda mo chagwa so it does not matter no ne it tend to kai ku jana mo no be
ide do Nuer de ja ka kwidian no Nuer de ka chung so me lero den tame yak ni jen kan Nuer ko cha jiga no kan kwarken chicken dier kan e konti la civilian en na me ja kon ko kon Nuer bu kon yik chara gwa en gan Nuer mu gor mo de no der won yam ba man gwana jen ga kwidor ba jangat man gwa kwidoran o ban ran mat bana gwantila gwanter ramadan jon kon bana ngaje no nga ko gwa tin yam choro do nyok nyok so men ma kap ke nyod je gwano gono ba Nuer ba target so kum so dan mo goro ba me ba kap awe ke murle me ken dial kon kap be Nuer be ko le jogo no me murle cha ka kap do be dane logo de me de kap ke je sho me cha de kap teram logo de mal de ten of course mal de ben la tok de me de kap but chit right time me take right time ba kap ke je tinare chaos ka manakana Nuer je this time kwa target Nuer and I don't think this thing gonna happen so na me right michire guy cook ti yere alaka no ba men Nuer ba ka kef ka gwejo na me che chong ka ta dana sha gor ke je ka social media ki media na so sudan o ba me ba ka kef so a lot of you do gore pin gwadmo me mandan le rod binga so Dr. Guy Cook she mistake lat ko wo je kwa dangro kwer fan gak ka kwera ko kwer fan gak lat jen wote ka chong ko wo je ko je ne chinware si ko kor chama chaje yot choroi nam rai kon to korten ko wona rai wi kamalakal so kor mo jaten ngode ami bro lat go wonyam te ga ripon mi kan lat je kenyam nen chan rai ko ken te ke jejen bor ya kep ke jejen bor te chanak no but these people are calling in a captain kan na kan de content na kan ka rai kamalakal ke kap ka ba nan korken so ba kulo jako shere kami kan ite motet kujimi so na me jenda na te tin no no ne diale konde ti nyin ke jejen bor kan je spele mayo kan dial chaga tul yer te ram ngut ku yer e ka jema nan let kan e nyok ti kala no jejen bor kan spele mayo e ku korin mobilize metede Nuer already ngai kan manan ter kan Nuer already they are done mobilizing ngode mobilization e lat ka jema kadina re kur te gane de logo mobilization mo ala da wo sianga je no yen man ter ne che chong but Nuer tel mo gor mobilization ga ka ala tegdien che ba already they know that che tek che ba the only way open and sacrifice ba mal ba no te especially the contact mal kal nakka janga na tet so ba ka yires ku na mo mediten so na me jaga kwara content wi ko amatama jaga loiken ka jet jaga kwang shoral le ko bloide jet ka jaga wude shol ke Dr. Guy ko bloide jet ko ken biatar go run ka kuma jane mu wa wich malakal wa kef ki wete mutwok sit ke tama men chetep chibet dung akobo wuja kwara kobo county malaran commissioner okay wuja je okay ka kan ramana le da gwada kan la teram chen lat gwada so ngoda kan nga jena mo but chedne to chekawut so mbi angach ngode riede chalar commissioner dunga kobo jene jin point che ben ka kobo jero idan chalade non jene chere jak no biya kapin so jen dan tin so na wana kala rodien katin ko na lat ko rodien gwada me equibol mail ban writing and equibol mail so bol mail ka jen tam to kontina mugoro dongde ko na ngach so these are the people tin content kwa kon destroy right now okay bol mail wude me jena wude shalka me Michael McQuilwet take a kwanga shal Michael McQuilwet dioje la raje ka kwira all the time kwanga shalke Michael McQuilwet jena kwanga me jega long so logoje ka cha chol ga chude jena naga gat ka point de ramadan naga dioje shas fini ka diata la da shaka nen so jen ta against Nuer tribalist charlotte ko dongda raje ko jaram ramkel mission ke wude shal ke polnang take tit ko ba Nuer ba kanak so this guy should go charun ko dara ten gwadamo she jaram dan ro kon kwije but a criminal already so ate ka jen gwadan teteno ban mandan and let ka kwida ban jel jek shangrodien so jana amurai ko tin wude me okay wude me mishal ke bol mele bol mel jen jaram dan ngike jang di ala no de wi kwam okay jaram dan gwike no de wi kwam jaram dan en char kene kendial no ba wi kwam so right now do ba dan der wi kwam kaje quicken do ba dan der wi kwam kaje but they are trying to find a way madekan wudame they can jaka kwar der ben kwarka
ka gwa kirma yadit ko kirma yadite jwe chiajanen changa jal chelong. So the man is already whole. So go to dormi mo be kon lar ko bana ngai kejem. So bol mel murai kon ko kwire ga jama en go jen jaram danan dong gwe ken obi la kwer te ka dupti nyoda dupti jo nyod bol mel no be la kwer man yam bol mel chaje le gwan me bar ci kon miet ka chana ka ling ne me dane kan ko nyala vice president. Okay, ne me kan ko nyala vice president cha bol mel chaje ngati already ano rami mo ba kwanya kirma yadit. Okay, ci kon diala ngati bol mel te ka list nen ko ne ci corrupt te ka michara list ji United States ala ne ko ne ci corrupt re wich ka so Sudan bol mel is one of them. Chawra mo chaje gor dio je mi jiram la mala shi ko line dire nen chawra mo chaje gor bol mel te ka tet jenje corruption wal ka jen chaje sanction ku me USA ko chaw da lut ko dera minister dera kur me de so Sudan de jarwaj manyam jen jiram danan let kwak kirma yadit marka ne kirma yadit of course ko tari ga no marka en ran dera marka ran chi la mi dita but men chala dangu men lede en bol mel ka kwi ji so Sudan elengu bol mel chaja kam option to ngwana kirma yadit ko bela kwer ke che dup to ngwana nyu de no bela kwer chaja nyu de kirma yadit do benyam gwade dan e kan yude shal ke waniga me kan ne joj dio ngai kon waniga me kan ne joj te ga mi chito waniga ajara madanan te economic te titkade ano de you de ga kep ke tede but jen kana allow kirma yadit ko gui kirma yadit den wonene wuda me mishal ka waniga mu waja kwan. Okay, mu waja kwan ebela Ramadan en bi yu bi ka jakap kare wich ka so Sudan wuda me. Okay, so be trust ke liu re wich ka so Sudan bo ka jen wuda shal ke waniga. The only way in be credit be wich wuda me ka waniga. By the way, waniga chaje humiliate ke humiliate metel chaje la de jekalong ko rani quarter adung me ran guardian bade wojen ran azande dung me belende sheja kaidar already shwaje woch kajen elo yal ka kirma yadit ka kume jani so jara madana nget kirma yadi neje ko neiti kon tin chunkel ke waniga keneden konten runten ba selb ker kwan but shwaje woch many time right corner they are still questioned and wo there are chong and wo there amangat keneje akume spele maiwo michi jentin deje la watch abalo kam je kom tot wagan metot michet ke wude me mishal ke bol mele baje kwan alo jaramandan endele la kwer ala vice president. That's very humiliating, by the way. A po chimogwa so ne me riek mi jek mi shadelat so cha waniga chaje humiliate ban me chuda me che ben kwara chulara no ka chengen nyama right ke je ko dio chukon dia la gor chulara no ne na ba yo ba ga kap ke ka chenga jandang ro wi ngwan ka pai diok chenge kwala kep yo rai ka so Sudan chu bol me chu kor chu je tok ko din le la ja keva ka baga nan kor wajin na keba ka yu ka ba ju nak. What a very shameful thing, very shame. Okay, nama very shame along shima delat so bul melan tam murai kone dew ka jeno bala kwer ko sana sar chaje ku kef ko jen goda na dol ken kaje. The only people they fear and nasir karwad jen goda and fear te tin kaka ko nasir awaken te ke jej nuer wai am mu bum metet metel paleka mete mi chora la chenga juba de kan chupten. So the only way wo be kened kon la nuere jejen bor be ken yik target ajen chianen wale ono chiwur chala pol nang chore wik nasir wejen yot ken go to kon ka power ichana chan nuer chana ka joch so na me amlat ke would shal ka me bol mel kana jangen ko ken including this guy kwanga me mishal ke Michael McQuaid is very dangerous alcohol. So Shianen Bachara Quiden or de Jawis. Even Jen Point de Capchong is one of the drug addict Mijer Nuer Nang Nuere Gan Nuere Wanka chemically. This guy is a criminal foreigner.
che deserve ko dare la kwar a tribalist so chang me ran information minister tin la daga ndial ka tijja ka long ci ka go so Nueri men biya ngaj wude me kan wunnen kon naka kon so nta right now ko kene shana sar ku kef kene bika bol me bika ko kwany so let wait me be work out so janana gore de nyaka ya kel no chanrodan kep kel chong na kel an biya te mal ban ler din ban jele jek ten kamal